redescendez le fleuve Amour vers le sud et arrêtez-vous sur le rivage des Houlches. Les Houlches vivent là depuis longtemps. Depuis si longtemps qu'ils ont vu les petites montagnes devenir grandes et les grandes rivières devenir petites. Il y a 3 tribus chez les Houlches. Les Punadi, les Sulaki et les Gubatu. Ils vivent tous en très bonne entente, ils chassent ensemble, ils pêchent ensemble, ils construisent leur maison ensemble et ils sont tous très respectueux de la nature. En automne, et c'est donc à cette saison que commence l'histoire, les Sulaki font provision de gibier, de poissons, d'érelles, de prunelles, de fraises des bois, de racines d'amaryllis et en bourrent les greniers à craquer. Un jour, arrive sur le fleuve Amour une embarcation comme les Sulaki n'en ont jamais vue. Grosse comme une maison. Elle a de longues voiles jaunes, un fanion frappé d'un dragon d'or. À son bord, il y a des soldats. Ils portent des glaives larges comme 2 mains et des lances hautes comme 2 hommes. Ils ont le front rasé et ils portent une natte liée avec un lacet noir. Chez les Sulaki, on s'attroupe près du rivage et on s'interroge. Et le vieux chef dit « Allez chercher des victuailles. Il faut bien accueillir ces étrangers. Ils arrivent de loin. Ils doivent être fatigués. » Mais parmi les Sulaki, il y a un homme qui refuse d'obéir. C'est Mambu. C'est le meilleur chasseur du village. Il a l'œil vif, la jambe alerte, et il dit « Pourquoi ont-ils des glaives ?» Je demande, hein. Pourquoi ont-ils des lances? Ces gens-là n'ont pas de bonnes intentions. Nous devrions partir tant qu'il est encore temps. Mais pendant qu'il dit cela, l'embarcation a déjà accosté. Il en sort un palanquin, porté avec difficulté par 8 soldats. Dans le palanquin, il y a un homme, vêtu d'une robe dorée. Il a sur la tête un chapeau, orné d'une plume de paon et d'une pierre de jade grosse comme un poing. Son ventre est tellement énorme qu'on ne distingue pas son visage derrière. Ce n'est pas un homme, c'est une panse, dit Mambu. Il vient pour nous dévorer, nous devrions partir. Pshat! Tais-toi, Mambu, tu n'y connais rien. Allez vous autres, allez chercher des victuailles. La loi dit d'accueillir de son mieux le voyageur, de lui donner ce que l'on a de meilleur. Et déjà les Sulaki s'exécutent et vont chercher des plats de gibier, de mossi, de poisson. Dans le palanquin, l'homme pense dit « Nous sommes les gens du roi du Nikan. Notre roi est le plus grand roi du monde. Et il exige que vous lui payiez tribut. » Un tribut? Qu'est-ce que c'est? Personne n'en a jamais payé, même les vieux. Cela veut dire qu'à partir d'aujourd'hui, vous devrez payer une fourrure de zibeline par tête d'habitant. En échange de quoi, le roi du Nikan vous autorise à pêcher dans vos rivières, à chasser dans vos forêts, à respirer votre air. Le roi du Nikan doit avoir bien froid s'il n'a pas de fourrure de zibeline, se disent les Sulaki, eux qui n'ont jamais fait profit de ces peaux. Bien sûr, il n'a qu'à... Mais avant même d'avoir attendu l'aval des Sulaki, les gens du Nikan sont en train de fouiller les maisons, les greniers. Les Sulaki n'ont pas de cadenas, n'ont pas de serrure, à quoi cela leur servirait-il? Et les soldats prennent de pleines brassées de fourrures d'ours, de phoques, de lynx, et bien plus que ce que exige le tribut. Mambu interpelle l'homme panse. Homme respectable,
Tes guerriers ont pris ce que tu appelles tribu, mais ils continuent à se servir. Ne crois-tu pas qu'il serait temps d'arrêter? Si mes guerriers prennent plus que ce qu'exige le tribut, c'est en récompense de vous avoir apporté la grâce du roi des Nicans. Pour venir, nous avons fait un long voyage, nous avons eu des dépenses. Et l'homme pense, rit. Puis il fait un geste de la main, et les soldats soulèvent à nouveau le palanquin et le ramènent dans l'embarcation. Tous les soldats chargés des victuailles remontent à bord. Et le bateau s'en va. De constater que la grâce du roi des Nicans les a soulagés de tous leurs biens, les Soulakis sont offensés. Les vieux gémissent, les hommes trépignent, les femmes serrent les poings. Mambou murmure alors entre ses dents, « Si cela n'est pas pour nous, cela ne sera pas pour eux. » Et il court jusqu'au rivage et se met à siffler. Chacun sait que siffler fait lever le vent. Mambou siffle. À son appel, un petit vent se lève. Il fait frémir l'herbe sur le rivage, se rider l'eau sur le fleuve Amour, danser le dragon au bout du mât de la barque Nican. Mambou siffle. À son appel, un moyen vent se lève. Il fait bouger les branches dans les arbres. Il fait courir l'eau sur le fleuve et venir lécher la coque de la barque Nican, se pencher le mât. Mambou siffle. À son appel, un grand vent se lève. Le vent déracine les arbres, lève l'eau plus haute que les maisons, arrache les voiles de la barque Nican, se briser le mât. Le bateau est pris dans la tempête. Le bateau coule. Le chargement est perdu. Mais le vent souffle toujours et de plus en plus fort. Arrête de siffler, Mambou! Mais Mambou ne siffle plus. Ce sont les vents déchaînés qui s'amusent. Mambou prend son arc et décoche une flèche enflammée au cœur du grand vent. Le vent évite la flèche, éclate de rire et s'enfuit, suivi du moyen et du petit vent. Le calme revient sur la berge. On acclame alors Mambou. Mambou, ça va. Oh, c'est bon. Stop. Benoît, stop. Arrête. Mambou profite de la paix retrouvée pour pouvoir grimper sur le rocher qui est au cœur du village. Et il s'adresse aux siens. Il leur dit « Mes frères, le lynx revient toujours boire au même endroit. Les gens du Nican reviendront. L'homme pense reviendra pour nous dévorer. Nous ne sommes pas des guerriers, nous sommes des chasseurs. Nous devrions partir dans la taïga et fuir. » Mais parmi les villageois, on entend la voix du vieux chef qui dit « Non, Mambou ! Cette terre est celle de nos ancêtres, dans laquelle nos pères sont enterrés, et elle nous a vus naître. Nous n'irons nulle part. »
De l'autre côté du fleuve, au royaume des Nicans, on accueille les rescapés. Le roi du Nican et ses ministres somment l'homme pense de s'expliquer. Qu'avez-vous pris chez les Houlches pour le roi du Nican? Qu'avez-vous pris chez les Houlches pour le roi du Nican? Qu'avez-vous pris chez les Houlches pour le roi du Nican? Qu'avez-vous pris chez les Houlches pour le roi du Nican? Qu'avez-vous pris chez les Houlches pour le roi du Nican? Qu'avez-vous pris chez les Houlches pour le roi du Nican? Qu'avez-vous pris chez les Houlches pour le roi du Nican? Qu'avez-vous pris chez les Houlches pour le roi du Nican? Qu'avez-vous pris chez les Houlches pour le roi du Nican? Qu'avez-vous pris chez les Houlches pour le roi du Nican? Qu'avez-vous pris chez les Houlches pour le roi du Nican? Et pour toute réponse, l'homme pense, encore trempé, le chapeau de travers, souffle. Nous avons pris l'eau, l'eau du fleuve Amour. La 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 la